Ял ипотеки ҫур процент таран чакнӑ, маларах вӑл 3 процентчӗ. Ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗ вӑя кӗчӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑхра ӗҫлекен Елена Галич пӗрремӗш усӑ курчӗ. Елена Галич Раҫҫее 6 ҫул каялла Украинӑран килнӗ. 2019-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗнчен «Коминтерн» хуҫалӑхра вӑй хурать. Иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче Галичсем ҫурт туяннӑ. Пӗрремӗш пайне тӳлеме «Коминтерн» хуҫалӑх ертӳҫи Альбина Новикова пулӑшнӑ. Елена Галич кивҫен укҫана Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗнчен 3 процентпа илнӗ. Олег Николаев хушӑвӗ вӑя кӗнӗрен вӗсен кредичӗ ҫур процентпа ҫеҫ пулӗ. Ыттине республика хыснинчен саплаштарӗҫ. Елена Галич малалли пурнӑҫне ялта кӑна курать. Кунта ӗҫ условийӗсем те, шалу та тивӗҫтерет-мӗн. Олег Николаев ялта тӗпленме шутлакансене пӗтӗм майсем туса панине палӑртрӗ. Мана хама савӑнтарать, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем ял хуҫалӑх ипотекине питӗ хастаррӑн илни. Вот паян эпир пӗрремӗш сертификат патӑмӑр Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ӗҫчене. Вот вӑл пӗрремӗш ҫак ипотекӑна илет, иккӗмӗш пирӗн республика бюджетӗнчен ҫак ипотекӑна пӗчӗклетме пултарать, мӗншӗн тесен вӑл ял хуҫалӑхӗнче пурӑнать, ӗҫлет кӑна мар, тата ялта пурӑнать, унта ҫурт-йӗр илсе малалла пурӑнма палӑртать. Аса илтеретпӗр, ҫӑмӑллӑх ял ипотекине ял хуҫалӑхра ӗҫлекенсем кӑна мар, социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансем те, нумай ачаллӑ ҫемьесем те илме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Бахтияр Велиев.